Noj qab nyob zoo, me nyuam Hmoob thoob plaws qab ntuj khwb, vam thiab cia siab tias nej sawv daws noj qab nyob zoo. Kuv niag laus los kuj tseem noj qab nyob zoo thiab. Ua Vajtswv tsaug tsaug, tseem muaj txoj sia txoj pa tau rov qab tuaj piav pem rau nej sawv daws mloog laug caij laug nyoog li qhov qub. Nawb, zoo siab kawg hnub no kuv yuav tuaj tham txog qhov hais tias ua neeg nyob yog yus tsis paub txaus li es puas zoo thiab? Yog kawg me nyuam Hmoob, peb ua neeg nyob no na, yog yuav kom txaus yus lub siab ces yeej tsis muaj hnub txaus li mas. Yuav ua cas txaus li hais tag los hais thiab ntawd. Koj tau yam no lawm ces koj ntshaw yam tod, koj tau yam tod lawm los koj ntshaw yam pem, ces yeej tsis muaj hnub txaus. Ib yam li tej neeg muaj nyiaj, nws khwv tau phav hnub no, ces nws xav kom nws tau 10 phav ntxiv. Nws ho khwv tau 10 phav, nws xav kom tau 100 phav. Ces txoj kev txaus yeej tsis muaj hnub txaus. Yog kawg, ib yam li cov txiv neej uas ho nyiam yuav niam yau, niam hlob niam yau, tau niam hlob lawm los, yog cas lub siab tseem pheej ntshaw luaj, xav tau ib tug ntxiv thiab, xav tau niam yau thiab. Tau niam yau lawm, tseem xav tau ib tug ntxiv thiab, ces niam yau cia li dhau mus ua niam nrab lawm. Lub neej yeej tsis paub txaus li yog kawg. Poj niam los kuj ib yam li ntawd, tiam sis lawv tsis ua xwb. Hais txog txoj kev ntshaw ces lawv yeej ntshaw ib yam. Lawv yeej xav kom muaj txiv hlob txiv yau txiv nrab ib yam nkaus li txiv neej thiab. Tiam sis lawv yog poj niam, lawv lub siab zoo zog, lawv tsis ua li peb ua xwb. Yog li ntawd, ua neeg nyob, peb yuav tsum tau paub txaus thiab me nyuam Hmoob. Yog yus tsis paub txaus li ces yeej tsis muaj hnub zoo li na, yeej tsis zoo dab tsi rau yus. Vim rau qhov ua neeg nyob no na, yeej tsis muaj ib tug neeg twg koj yuav tau txhua tsav txhua yam, yeej tsis muaj li. Cov neeg muaj txiag nplua nuj, billionaire, nej xav tias lawv muaj, lawv txaus lawm no, nej xav tias lawv muaj txhua txhua yam no, no, tsis yog. Peb twb tsis paub inside hauv lawv lub vaj lub tsev, hauv lawv lub hlwb, hauv lawv lub siab lub ntsws, xyov nws nyuaj npaum li cas, xyov nws tseem khaj khwm dab tsi, tu ncua dab tsi lawm. Yeej tsis muaj hnub txaus, tseem tshuav ntau yam lawv twb nrhiav tsis tau laib, tsis tau txhij, tsis tau yuav, es lawv tseem niaj hnub nrhiav ntxiv. Especially nyiaj, lawv twb yog billionaire lawm los lawv tseem yuav ua kom double, triple billionaire thiab. Yog kawg, es yuav ua cas paub txaus, ua ua tuag ces tas. Ces neeg ntiaj teb no, peb yug los ua neeg tiam no, yam yus ntshaw yeej tsis muaj hnub yuav txaus yus li. Ntshaw yam no tas ces ntshaw yam tod, ntshaw yam pem, ntshaw yam nrad. Li peb cov me nyuam neeg no, peb ua neej, thaum yus pib ua neej yus txom txom nyem, tsheb yus twb tsis muaj tsav, tsev yus tsis muaj nyob, xauj tsev nyob xwb. Yog nyob pem npaj noj ces mus liaj mus teb xwb, nyob tsev khaub khaub hlab, vov nqeeb xwb, vov nplooj kav theej, nplooj kuj yem xwb. Cov uas ho nyob nroog los twb tsis muaj tsev nyob, xauj luag vaj luag tsev nyob. Zoo li peb cov tuaj nyob teb chaws Amelikas, teb chaws vam meej no, ib nrab ntau tseem yog cov xauj luag vaj luag tsev nyob, ib nrab tsawg thiaj muaj vaj muaj tsev nrog luag nyob. Nyuaj kawg nkaus ua neeg nyob ntiaj teb no. Ces txoj kev txaus yeej tsis muaj hnub txaus. Tiam sis Yus tus kheej yus yuav tsum paub yus, yus yuav tsum paub txaus yus, yus yuav tsum paub hais tias kuv txoj koob txoj hmoo tsuas muaj npaum li no xwb. Tau yam no ces zoo siab lawm. Luag txawm tau cuaj tau kaum, kuv tau ob tau peb xwb los that's okay. Kuv cia li txaus siab rau yam kuv tau, yam kuv muaj xwb puam chawj, txhob mus ntshaw luag. Es kuv yuav tsum paub hais tias txaus lawm. Ua neeg nyob na, yog muaj niam loj lawm ces hlub niam loj xwb puam chawj. Niam yau txawm ntshaw los cia lub siab ntshaw xwb, txhob yuav, es lub neej thiaj tsis muaj kev lwj siab. Yog tsis muaj niam loj lawm mas yuav dua lwm tus xwb lauj, yog koj tseem khov. Yog laus li kuv no ces tsis yuav lawm thiab. Mas ua neeg nyob yuav tsum paub txaus. Vim txoj kev tsis paub txaus ntawd na, nws tsis pab yus dab tsi, nws tsuas muaj yuav coj yus mus rau kev txom nyem, quaj ntsuag kob huam, pluag kug li ntawd xwb thiab. Ua neeg nyob, xyuam xim lawm me nyuam Hmoob lawm, peb ua neeg nyob, yus muaj yam twg ces yam ntawd yog yus li ces zoo siab rau yam ntawd xwb. Yus txoj hmoo duav txij li cas ces yuav txij li ntawd xwb. Yus txoj kev peev xwm cover txog qhov twg ces yuav qhov ntawd xwb. Txhob ntshaw tshaj qhov ntawd lawm na. Paub txaus thiab es lub neej thiaj li tsis lwj siab, txoj kev ua neeg thiaj li tsis lwj siab. Li ntawd na, tham ntau tsam nej laj mloog, yuav li no tso. Lwm niaj lwm zaus muaj tsi mam nrhiav rov qab tuaj tham rau peb sawv daws mloog dua nawb. Noj qab nyob zoo nej sawv daws, sib ntsib dua.